Ahellil wis sin. Acuɣer ccwal-agi gar leǧnas? Acuɣer i sgermuden yegduden ɣef ulac? Igelliden n ddunit kkren-d, lḥekkam dduklen mcawaren ɣef Umeɣlal akked Lmasiḥ-is. Ad nerreẓ leqyud-nsen, ad nesseɣres ssnasel-nsen. Win yeqqimen ɣef ukersi n leḥkem deg yigenwan ittaḍsa. Illu ittmesxir fell-asen. Imiren ihder-asen-d s zzɛaf, seg wurrif-nni yerfa, isseɣli-d fell-asen rrehba. D nekk i yesbedden agellid-iw ɣef Siyun, adrar-iw imqeddes. Ad berrḥeɣ s lameṛ n Umeɣlal, inna-yi-d: Kečč d mmi, nekk i k-id-isɛan ass-agi. Ssuter-iyi-d, ad k-fkeɣ leǧnas d lweṛt, ad tkesbeḍ tiqerniyin n ddunit. Ad ten-terẓeḍ s uɛekkaz n wuzzal, ad ten-terreḍ d iceqfan am uqbuc n ufexxar. Tɛeqlet ay igelliden, ḥadret iman-nwen, ay inezzurfa n ddunit. Ɛebdet Ameɣlal s tegdi, ferḥet zdat-s s leqder. Sellmet ɣef mmi-s neɣ mulac ad izɛef, ad temmtem deg ubrid i d-tewwim. Urrif-is am tmes, ishel i ucɛal, d iseɛdiyen wid akk i t-ittdarin.